Патшалӑхпа муниципалитет пулӑшӑвӗ паракан центрсенче тӗрлӗ ыйтӑва татса пама пулать. Пурнӑҫра кашни предприяти, кашни ҫын йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкме пултарать. Панкрута тухни ҫивӗч ыйтӑва ҫӑмӑллатма пулӑшмалла. Ҫакна судра та, нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта та тума пулать. Ҫивӗч ыйтӑва социаллӑ тетелсенче сӳтсе яврӗҫ. Суд урлӑ панкрута тухма патшалӑх пошлини тӳлемелле. Анчах ҫакна тума пурте пултараймаҫҫӗ. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта панкрута тӳлевсӗрех тухма пулать. Заявлени кӑна ҫырмалла. Йывӑрлӑх сиксе тухсан центр ӗҫченӗсем пулӑшӗҫ. Чӑваш Республикинчи нумай енлӗ пулӑшу центрӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул ҫак мелпе 20 ҫын усӑ курнӑ пулсан кӑҫал 10 ҫын хӑйӗн парӑмӗсене пӑрахӑҫланӑ та ӗнтӗ. Кивҫенсенчен хӑтӑлни, паллах, аван, анчах та ун ҫитменлӗхӗсем те пур. Сӑмахран, чикӗ леш енне каясси пирки те манмалла. Пурлӑха ҫухатас хӑрушлӑх та пысӑк. Кивҫен илес тесен банкра 5 ҫул хушши хӑв панкрут пулнине каламалла тата ытти чӑрмавсем те пулма пултараҫҫӗ.